Karbi life kilang berara doa na pan aprang si nilihin pen ingding thong kebrai si Karbi risonim so ronga je aparman kardom pajerlo kardom Nilinon ke do Singhason constituency arlo langbung dingpi pathua klamalong si nilidolo nilinang li tumapan pini bangso pathua klamalong atiran tin pen ko pipisi kecipati pon ma ko pipisi kecipaklang pon ma lahai angton pen na paklang pon je phansi nilibor ipon lo lasinang litum nanglang dunik tha Surapalo, Hongkong and so cases Suri, Roslyn Kitty, Malawitan. No Amake Jupon Salo, Nasi, Tirako Bachini of Tirapagano, Nado Trajite, Mate, Minitiniamo, Nado Bukit langsung ke siasat nang liang si sisi cerang tang lori pada Hongja orang kebanyakan masih bercuri isi akhir Nali tumapan aterang tingpen ke bang tumpan nili karju poini pan cisik pon lo lasin nali tum nanglang donik non nali tum konar ateran pen ke bang iglo dongkek langsung ke sinit bang la pini la bangso kecepatu along klamalong nali tum ko pipisi kecepati duntang lo kecepati duntang mangga atumi bangka banjar kikan haca kikan Mimso kirung aku pini bangka hambi ke ap pen pongsi kibut dengan rong ikimalun nalitum ladak laso atiran pen ko pini kasiksak la puson doing ma non kom mat ke thanga che thak iklong lela koson lan tenang litum la bangso kecepati duntang along kilong donji la puson nong ikiponji la puson kamatha doing ma isom som bang ning che thedo Arjupan ikchat po non along kaprek arjupan tu po Singhason inglong po tirana tumhan arjupan sina nang likona da atiran pen ha nilinglong po rukasen ini inte nangli kopi pilo ka cepati dun tangke nili ke cepati dun tangke lag grupa lang dun lo hacai ikan lang lun lo lun sepu lo ben banjar ikan lang ta lun sepu lo pen rong ketong lang ta nili doi di si klem dun lo pen non rong ke malun ta nili si lun lo antena litum lada ka cepati dun tang along pen long ko an son ko an kilong dun jimimi ason kimatha dul ini ngejit he teng te rong ketong ta pas silong yi ma bu sining jit he lo pen hacai ikan ta pas silong yi
Curul lah. Non along kaprek nang paklang panipo nang lang dunik tha. Non puthot hongrong langso KCS unit atum hani li arjupan po nang lang dunik non. Nang li tum ladak komen tu kan sige bang eglo. Nilitum nadake wangke ni phaing koi rai si ani kang sam. Nang li tum komen tu kan se ladak kacepati keceng dunik la. Nilitum la non dobom rong aje. Itu non dobom rong aje ke pining pen ning kan trok. Nadak borjan bom pen si cepate dun bomang bom lo 2018 mate ning kan suri ni ra trainer ke ning kan ben cepate bomang bom si pini anda methanga jutanga jing hon si pini nilidum dak herong pen ang bal Nang li tum atumi pini pen son ko ansi kacepati dun tang lo. nilitum cepate dun tamang ke sonpli Nang li tum la son pli kacepati dun along pen. Ko pipi si long dun si meme ason ke matha lo. nilitum da mathai thadal lage nilitum ke cepate se wangchon nilitum benan para jastum dolang anutin amang putin a unit abar ben ke bangdum sita kithek soman choma joini komatong lo ini abang se ekdom ining rik rak tak la Ladak koi rai si arni pen pini an kedo ko pini ka siksak kijo kijon kedo kithak la puson ka siksak la puson to igma kicho kijon kido kithak mangge ka siksak ke ave chorolo tang te nili non along ka break nang paklang ponik po nang lang dunik non nili puthot borjan jutang ate rangalong nili arju ponji phan bor ipon po nang litum nang lang dun non nili arju ponik po nangli la borjan jutang ate rangalong ko pisi arpu ki deng dun lai Nili non marke ladak borjan jutang terang lo maga nili bangke mai fulo. nangli lada komentu pensi komentu ani pensi lada la doan klim somar kacepate lahai ason ason kecipaklang dunji phan mentu pensi kiwan lin lo lada Nitum la sobang la bang solong ka cepate long tram nang kali kini tum la pre achi kloni phaing ko rasi ari kang samsin tum la bang so adim ni tum boha long na cepali iglo la sinon puta min tum ka cepate long ma sona mung gaji tu dak penang taram lo poten tum cepate dun bom si pudam bom lo nali tum kacepate dun son ka an cepate dun tang lo son trok asona mung ni tum cepate dun long lo ka cepate dun asona mang kini tum nim sukurung cepate dun lo la pensoi batli ke ap banjare kan hacai kan jam filma pupo hambi ke patu son surya chibong chorolo nili anu kapre phan arji pon thula akalong ko pisi arpu ki deng dunik la niliga klingsar pol nangli lano la so kacepathu along klam along nangli ko pipi si ki japon lo ki pathu hin nat la pen kilun ke kan sami ko pipi si ki japon iglo nilida cepate ason do an mangeni ni si japon la lo mane to anason ta nali kilong lonji nong e kilong lonji la pusan ningi thi doing ma son trok pen son phobake do ni thi plong ko pipi lo ame nang thani ji ma nilitum hambi bathu son sri chibung pen nim sukirung pen hachai kan ge rong gitong churolo